Ini ada titik kebakaran rumah. Dali listrik we, ma'etu e dali re. Iburu ya, murembes fif. Hana mono na suji punya tu. Buri me da bulu, buru. Börö gawa so bala-bala ba öde lawa ba tengah dre. Suhuko. Lö moroi gafuri khöra ba naha nawuda na ta'ila ma ba tola e. Börö lö nawasa nila no mai alitö dre. Nama so sugas ge marörö ira. Ada ma tema sempat e bua börö lö na sanila. Memang ba hujan ini mau funu-funu ini. Ibe me selang ba kiri-kiri ba lama-lama tu. Hai ga mana? Hai ga soyo selang hara lö na idana si bua ga khöra ba. Lö samösa me alawa, tapi be lawa. Ba, oke, börö dali listrik. Ibörö itu dali listrik, ita konta mate. Ora ya ma itu dali listrik sa. Tali semua. Na ta'ila. Ini sebelum penasaran tadi live. Kan kita sebagai artis harus live terus. Mate ya? Hah? Mate ya, mate. Mawawa. Aböda ebe jibo. Bawa na tau sosona mai fuyani mu oku ji fifu ba kai. Lö ba tönga andre wa. Lau ba. Na egi sabar taha ya banuhut. Sara öfa. Aya kumada. Hah? Ja, ai khöra ha si mede ide hana mai gana ya bönö khu idanö ris de i. Ayo ne ya aku ya. Ya, jako ji bakha mai faruni. Ai gamane ya bönö khu si de ide re. Alö na wa akhoji plastik, urusi plastik khö. Lö na lö. Wa na mahaya jakhoji re na toko. E börö plastik wa hö'ö lawae re tarafa. Pemadam no mai, hö. Ta'ila mata di mata. Mulai bawa listrik. Os, iya. Ya, rezeki ni Allah ina itu, iya, ina main itu. Rezeki, iya, rezeki ni omo baji. Simpan arus wa hö, tenga wajane hö. Mo'an. Gemi makan ni.